warahmatullahi wabarakatuh. Kareba Sulsel engkasi riolo alabbiretta. Iya Aditya Oktavina Fitri, palettukki kareba lao ri kemaneng. Tim Resmo Polda Sulawesi Selatan nattikkang eppa anak muda kallolo ri Juppandang nasaba assina mauno tau, Sabtu 26 uleng 3 2022. Lima pelakunna FE 17, MA 18, MS 17, RS 17, dan SS 21 taung, dittikkengngi ri bolana maneng. Aksi pauno tau nalakukan dengan naborongi anak muda kallolo Alfaladi, 16 tahun, Jalan Pannampu, Makassar. Yero hasil awal interogasinya, naseng pelaku naborongi karena kallolo Alfaradi ngereng motoro, sehingga ye pelaku sibawa sibawanna merasa tersinggung. Nappami terjadi pengejaran antar pelaku na korban sibawa to sibawanna. Nappa pelaku sudah diserahkan ke Kapolrestabes Makassar untuk iyanae biritta upaklettuki ri makkokkoangnge. Iya Adinda Oktavina Fitri, mallao simeng riolo alabbiretta, salamakki tapada salama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.